Cyfryngau cymdeithasol. Dewch i ni drafod y diweddaraf ym maes cadernid digidol, gwybodaeth a chanllawiau hanfodol, a ble i ddod o hyd iddyn nhw. Dros y blynyddoedd, mae'r cyfryngau cymdeithasol wedi tyfu'n enfawr. Mae tua 4.9 biliwn o bobl ar draws y byd yn defnyddio cyfryngau cymdeithasol. Mae 2 ran o 2 o blant rhwng 3 oed ac 17 oed wedi defnyddio apiau cyfryngau cymdeithasol. Y llynedd, roedd plant y Deyrnas Unedig ar TikTok am bron i 2 awr y dydd ar gyfartaledd. Mae'r ffigurau hyn yn tyfu, felly mae'n bwysig yn bod yn deall sut mae cadw'n ddiogel wrth ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol. Trosolwg. Bydd y fideo hyfforddi 10 munud o hyd hwn yn rhoi cipolwg ar y canllawiau i fireinio polisïau ac arferion eich ysgol, y tueddiadau cyfryngau cymdeithasol diweddaraf a phryderon diogelwch, sut i addysgu dysgwyr am ddefnydd diogel a chyfrifol, a sut i gydweithio efo rhieni a gofalwyr i feithrin arferion iach ar-lein. Adran 1. Canllawiau perthnasol i helpu i ddatblygu polisïau ac arferion ysgol. Does dim amheuaeth, mae cyfryngau cymdeithasol yn helpu ysgolion i gyrraedd y gymuned ehangach. Ond mae'n bwysig sefydlu polisïau i sicrhau bod staff, dysgwyr a'i teuluoedd yn deall beth yw'r disgwyliadau a chyfrifoldebau. Bydd hyn yn helpu eich ysgol i gael y gorau o'r cyfryngau cymdeithasol tra'n cadw pawb yn ddiogel. Felly, sut gall y canllawiau hyn helpu? Mae'r canllawiau'n rhoi tips i ddefnyddwyr profiadol neu rhai sydd am greu cyfrif newydd. Er enghraifft, os ydych yn ystyried cyfrif newydd, dyma bwyntiau defnyddiol i feddwl amdanyn nhw. Pwrpas y cyfrif. Y gynulleidfa darged. Pwy fydd yn rhedeg ac yn monitoro'r cyfrif? Ac a oes angen i'r cyfrif fod yn agored, yn breifat neu ar gau? Mae'r ffactorau hyn yn allweddol wrth ddewis y platfform cywir a datblygu polisi ysgol ar gyfer defnydd derbyniol. Os yw eich ysgol chi eisoes yn defnyddio cyfryngau cymdeithasol, a oes gennych chi rhain? Rheolau clir ar gyfer rhannu cynnwys, prosesau monitro cyfrifon, a chanllawiau i'r staff ar gyfer ymateb i negeseuon. Bydd y canllawiau yn eich helpu i gael strategaeth glir. Adran 2. Y tueddiadau cyfryngau cymdeithasol diweddaraf a phryderon diogelwch. Mynd i'r afal a heriau penodol wrth ddefnyddio cyfryngau cymdeithasol. Fel addysgwyr, mae eich rôl yn holl bwysig wrth arwain pobl ifanc trwy ddefnydd diogel o gyfryngau cymdeithasol. Beth yw'r heriau mawr y mae pobl ifanc yn eu hwynebu ar y platfformau hyn? Bwlio ac aflonyddu rhywiol. Gall hyn gael effaith emosiynol ddwys. Gwybodaeth anghywir, cynnwys graffig ac agweddau niweidiol sy'n dylanwadu ar eu credoau a'u hymddygiad. Rhannu gwybodaeth bersonol, boed yn fwriadol neu'n ddamweiniol. Gall hyn beryglu preifatrwydd. Gall tueddiadau a heriau cyfryngau cymdeithasol hefyd fynd yn feiral, gyda'r potensial i achosi niwed difrifol. Adran 3. Addysgu dysgwyr ar ddefnydd diogel a chyfrifol.
Gall deall y materion hyn fod yn heriol, felly gadewch i ni drafod sut y gallwch chi adnabod yr arwyddion ac ymateb yn briodol. Yn gyntaf, deall y pwnc a phob senario. Gall senarios gynnwys dysgwyr sy'n byw ar eu ffonau a gallant elwa o leihau hamser ar sgrin. Mae achos o fwlio ar-lein neu rannu lluniau noeth yn dod i'ch sylw. Concern am agweddau neu ymddygiadau ar-lein rydych wedi sylwi arnynt. Yn ail, dinasyddiaeth ddigidol. Gallwch helpu dysgwyr i wneud dewisiadau call yn eu bywydau ar-lein gydag adnoddau common sense education. Gall y deunyddiau hyn eich helpu i archwilio sawl thema, fel gwneud amser sgrin yn ystyrlon, meddwl yn feirniadol a bod yn garedig, yn barchus ac yn gyfrifol ar-lein. Nesaf, cadw eich bys ar y puls. Ydych chi'n gwybod pa apiau cyfryngau cymdeithasol sy'n boblogaidd gyda phobl ifanc? Beth ydych chi'n ei wybod am rôl dylanwadwyr yn eu bywydau? Ydych chi'n ymwybodol o integreiddio cynyddol AI yn y cyfryngau cymdeithasol? Gofynnwch y cwestiynau hyn i chi eich hun, eich cyfoedion a'ch dysgwyr, fe gewch atebion gwych. Ac yn olaf, cwblhau hyfforddiant personol. Cewch hyfforddiant ar-lein am ddim yn y pynciau canlynol. Aflonyddu rhywiol ar-lein, ymateb i rannu lluniau noeth, a chamwybodaeth. Cefnogi dysgwyr. Fel athro, mae cefnogi dysgwyr cystal ag y gallwch eisoes yn brif leunoriaeth. Ond cofiwch gall profiadau negyddol ar-lein effeithio'n sylweddol ar eu iechyd meddwl. Bod gofal bugeiliol yn hanfodol, nid yw bob amser yn hawdd gwybod pam fydd angen help ar ddysgwr. Mae adnoddau eraill fel ein cyngor am broblemau a phryderon ar-lein wedi cynllunio i blant a phobl ifanc gael mynediad annibynnol i ganllawiau ar ymdrinau pryderon. Mae'r cyngor hwn yn helpu plant a phobl ifanc i ddeall beth i'w wneud a ble i droi am gymorth os ydynt yn poeni am rhywbeth ar-lein. Clywch gan ein grŵp ieuenctid. Fe holon ni ein grŵp ieuenctid am beth maen nhw eisiau ddysgu gan athrawon. Dyma ddywedon nhw. Pa neges bwysig fyddech chi'n ei rhannu gydag athrawon pe bai chi'n cael y cyfle? Adran 4. Gweithio gyda rhieni a gofalwyr i hybu arferion iach ar-lein. Gweithio gyda rhieni. Rhieni sy'n gwneud y prif benderfyniadau am ffonau symudol a thabledu i plant. Ond mae cydweithio â rhieni a gofalwyr yn allweddol i hybu arferion iach ar-lein. Mai dim ond am ychydig oriau mae'r plant yn eich gofal chi, yn aml dyna pryd fydd problemau'n digwydd. Bydd cydweithio rhwng ysgolion, rhieni a gofalwyr yn sicrhau cysondeb wrth hybu ymddygiad cyfrifol ar-lein. Cefnogaeth bellach. Diolch am gymryd rhan yn yr hyfforddiant heddiw. I gael rhagor o wybodaeth, lawrlwythwch y ddogfen gryno sy'n cyd-fynd â'r fideo hwn yn adran hyfforddiant cadw'n ddiogel ar-lein.